Estos son los únicos efectos de sonido que necesitas para subir tus videos de nivel. Bienvenido al arte de crear contenido. El primero es el riser, perfecto para crear transiciones o generar expectativa. El segundo es el whoosh, es buenísimo para enfatizar movimientos o cortes rápidos. Camera shutter, personalmente lo utilizo para revelar los textos. Y por último, clics para hacer listas o señalar cosas específicas en tus videos. ¿Y tú qué otro efecto de sonido utilizas? Déjamelo en los comentarios. Nos vemos mañana. Bye.